Togochaka amang'ana amayia ye chigosori korwa ase egetii gia Sameta Grounds abwo ase chigosori chie chifainali gati ye chibunge ao ao chie ekaunti ya Kisii chianete koba chikogosorigwa na ase ensemo ya abamura nigo etimu ya bene etimu ya Bonchari yare kogosoria amo netimu ya Bomachoge Chache FC ase efainali ye ekaunti ya Kisii gati ye chibunge ao ao inse ya CDF na ase chigosori echio Nigo etimu ya Bomachoge Church enyorerete obobui bwe chigori isato ase egori eyemo. Buna Basimoni banyore namba ibere omogongo, bogoaka namba isano omogati, ogatira iga aria akorire oyomo namba isano isato, oyoyio omwere iga namba kianda ogoika namba isano isato omogongo, bakarire bonchari akoinekire okoruta gochia ase ekiro iga aria bwango Machoge Church egocha motwe ogoaka oyomo namba ikomi isano na ibere omongo, okarire ase omotwe omonchari. Monchari gochia ase ekero gatiari omoremo machogo machogo ari omotwe ari okari monchari